Ine ndine Frederick Bile Malata, mmodzi mwa anthu amene ndimayankhulapo mu nkhani zosiyanasiyana zimene zimachitika mu dziko lino la Malawi. Lero ndafuna kuti ndingofotokozerapo zina mwa zimene anthu amene akudzitenga kuti ndi enieni a DPP amene adatenga maudindo mosatsata dongosolo akupanga ndi kufuna kuonongabe chipani cha Democratic Progressive Party DPP. Choyambirira tikufuna tikuunikireni mamembers a chipani cha DPP kuti Dr. George Chaponda adakayimira nawo ku convention ya 2018 pa udindo wa vice president ndipo adapikisana ndi Kondwani Nankhumwa. Dr. George Chaponda atangoona mmene zikuyendera ndi mmene zikukhalira, Dr. George Chaponda adagwa mu holo imene mapangidwira zisankho, ndipo kenako atasisimuka anachita resign kunena kuti sayimiranso, anachita withdraw kunena kuti sayimira, ndipo Dr. Kondwani Nankhumwa adawina. Professor Arthur Peter Mutharika amawatenga Dr. George Chaponda kumakakhala nawo ku Central Executive ngati oyitanidwa, osati ngati member wa Central Executive. Central Executive imakhala ma members ake ndiye kuti ndi ma vice president 4 amene ali ama region, kumakhala secretary general, youth director, treasurer general, director of women, ndi president. So president uja anapasidwa mphamvu yotha kuitana anthu amene angathe kuayitana ku meeting kuja ndi cholinga choti akapereke expertise yawo imene ikhoza kuthandizira kuyendesa chipani. Choncho president amakonda kwambiri kutenga Dr. George Chaponda, Amuhango, Namalomba, amphepo amayenera kukhalako chifukwa ndi administrative secretary amene amatenga ma notes a meeting ali ngati secretary wa Central Executive. Now kupezeka kwa Dr. George Chaponda ku Central Executive adazitenga ndi kuzika okha mu committee ija yokhala ngati kuti ndi munthu wamphamvu kwambiri, pamene ku NGC is just a member, alibe mpando wina uliwonse, adangoyikidwa ngati member wa NGC. So munthu amene angangotengedwa ngati member wa NGC sitikukhulupirira kuti angangojowa ndi kukakhala ku Central Executive. Tikamanena kuti chilungamo sichikusatidwa ku chipani cha DPP, anthu amaona ngati kuti tikuyankhula mwamwano, tikuyankhula mwamtudzu, tikuyankhula mopyepya ena, koma timakhala tikuona chilungamo kuti chimayenera kumayenda bwanji. George Chaponda akadakhala kuti amakondedwa, anthu achipani cha DPP yo amawakonda, including Professor Arthur Peter Mutharika amawakonda Dr. George Chaponda. Maudindo amene anasankhidwa ku NGC ya 2018 analidi ochepa, koma convention ya 2018 idapereka mphamvu ku Central Executive kunena kuti ikasankhe maudindo ena ikawayike anthu m'mipando, kusonyeza kuti akadakhala kuti George Chaponda anthu amawakonda mu chipanimo, komanso Central Executive yo imawalemekeza, definitely akadatha kuwapatsa mpando oyimira Southern Region umene ukadakhala kuti iwowo Dr. George Chaponda akuthandizira mu chipani cha DPP ngati munthu amene ali ndi position. Koma pakhala pali pachiponena kuti ma meeting onse amene amachitika mu 2018, 2019, 2020 kumunali kuja kuonena kuti amasiya anthu amene ali oyenera, President Professor Arthur Peter Mutharika ndi kumakhala ndi anthu osayenera, zimene zidapangitsa kuti zisankho za 2020 zisayende bwino chifukwa anthu anayamba kuona system imene Professor Arthur Peter Mutharika adayiyika. Lero tikufuna tinene kwambiri pa zimene zikuchitika. Mwina mwakhala mukumvapo kuti kwalembedwa kalata yonena kuti Kondwani Nankhumwa apita akaonekere ku disciplinary committee. Iyi ndi plot imene ayikhazikisa Dr. George Chaponda.
Dr. George Chaponda akufuna kuti athane ndi Dr. Kondwani Nankhumwa ndi cholinga chonena kuti mpando wa ku parliament wa leader of opposition atenge Dr. George Chaponda. Akawachotsa Kondwani Nankhumwa kuti awachotsa mu chipani ndekuti akhala kuti sangayimireso ku parliament ngati leader of opposition. Koteroko ndekuti Dr. George Chaponda akhala akutenga mpando wa leader of opposition. Ndipo disciplinary committee imeneyi yagwirizana kunena kuti akachoka Kondwani Nankhumwa, akamuchotsa Kondwani Nankhumwa, ndekuti ena onse amene adakhala kuti akutsutsana ndi zimene zinachitika ku Mangochi zikuwa ku Kopala Lodge, onse aliyense amene anapanga press conference against the Kopala Lodge meeting, amene also they should fall suit, achotsedweso mu chipani. Awa ndi mapulani amene akukonza kotero kuti zikawathekera tiona zikuchitika zimenezi. Koma ndimafuna ndikuchiteni woni pa zinthu izi kunena kuti nkhani za kuchipani zimene Dr. George Chaponda ndi komiti yanu ndi anthu anu amene mumazimva kuti ndinu enu ake ma DPParians, ndinuyo amene mukusogolera komiti ya disciplinary, ngati simukuzitenga bwino zinthuzi mupezeka kuja konena kuti mulumidwa ndinu enu ake. Njoka imene mwayigwirayo mukuyigwira kunchira, mutu mukusiya. Njoka yomweyo ikutembenukirani ndi kukulumani. Takhala tikukulangizani kunena kuti itanisani convention. Mukadakhala kuti mwayitanisa convention, inuyo Dr. George Chaponda ndikukhala amphamvu mu chipani cha DPP, ndekuti mukadakatenga mpando wa upresident ku convention, ndekuti kumeneko mukanakhala njira imene ikadakuthandizirani kunena kuti muchotse Kondwani Nankhumwa pa mpando, chifukwa inuyo Dr. George Chaponda mutakhala kuti ndinu president wa chipani cha DPP, mwasankhidwa ku convention, Nankhumwa aluza, Nankhumwa sangakakamire mpando wa leader of opposition, that automatically you become the leader of opposition. Koma ngati mukunena kuti convention ichitike 2024 mu July, musayembekezere kunena kuti mpando wa leader of opposition inuyo mutenga. Izozo I can bet simungawine ndipo simungatenge mpando wa leader of opposition. Kaya muyankhula kuti andituma Kondwani Nankhumwa, izo zanu muyankhule, koma ndikukuzani chilungamo, andi ichichi ndi chilungamo 100%. Ngati mukuganiza kunena kuti anthu amene akuchita express ma views awo kaya kupita ku koti ndi kumaganiza kuti mutha kuachotsa, zimenezo ndi zimene zikupangisa anthu kupita ku koti, chifukwa even ku chipaniko kulibeko platform imene anthu akuchita solve ma problems, koma kukonza kuchita create more problems imene kumapeto kwake kukuoneka kuti ndi chigapu chachikulu chonena to cannot be filled by anthu amene ali momwemo mu chipanimo. Ndikuti chigapu chimene mwachikumba mukuchikumba chikuyenera kuti amakhoti achichite filu kuti gapu imeneyi should be connected. Koma ndi inuyo panokha sizingatheke kunena kuti mukhoza kubweretsa umodzi unless disciplinary committee ya muchipani cha DPP itakhala ya independent yonena kuti achoke anthu alikani mafumu, akhale kandi azibusa, akhale kandi anthu apambali, kandi ma MP apambali, koma asakhale Dr. George Chaponda ndi komiti yawo. Ndikuti zinthu siziyenda, chifukwa mumati mukakhala choncho mapita ndikukakambirana kumbali, aya timpange zakuti timuchose wakuti, toti timuchose wakuti, timuchite punish wakuti, sizitheka. Ndipo muyembekezere mavuto ngakhale mutanena kuti convention isachitika 2 days before zisankho za 2025 kuzakhala kuli mavuto be. Ngakhale mukuthawa zikusonyeza kuti you don't have a solution to the problems faced muchipani umumu. Inuyo mumayenera kuti by now mukhale kuti mwakonza mavuto onse, ngati khalakale, ngati khula mame, munthu amene kokogona, munthu amene anthu amayembekezera amapereka ulemu kunena kuti simumatenga mbali
koma panopa mukutenga mbali chifukwa pali ana amene akukupusisani ndi kumakuchemererani kumakuuzani ngati kuti inuyo mutha kupanga zinthu zonena kuti mutha kuzilongosola bwinobwino, koma mukuyiwala kunena kuti adakupusisani a Dr. George Chaponda mpaka mudapita ku Page House kumene kuja nkumakalumbiritsidwa ndi kumakanena kuti mwatenga mpando wa leader of opposition. Kodi simungachite shame kwenu akenu, simungazimve kuti ngati munthu amene anthu amakulemekezani mu dziko la Malawi kuti ngati doctor the rising star zanu zili tawatawa, simungachite manyazi kuti dzina lanu likhoza kutha mosadziwika bwino pamene anthu amakulemekezani muthapa 1. Simungazilemekeze, simungabwerese mtendere pokhala inuyo munthu wankulu, simungayang'ane anthu ena amene ali muchipanimo akhala kale muchipanimo. Kuli achina Bright Saka ali kumene koko, kuli achina Gudo Gondwe ali kumene koko, kuli achina Uladi Musa ali kumene koko, kuli achina Henry Musa ali kumene koko, kuli achina Ntaba ali kumene koko. Kodi simungabwerese pamodzi anthu amene wandikufusa kuti kodi tipange bwanji kuti chipani chibwere pamodzi? Kukhala komangoyang'ana a Dr. George Dr. Kondwani Nankhumwa always kukupangisani kuti you are missing target. Momuti muyang'ane kuti kodi vuto lathu ndi chani limene tili nalo kuti tikonze chipanichi, mukuyang'ana Dr. Nankhumwa. Then you say yayi chilichonse Dr. Nankhumwa wamutuma. And a Professor Arthur Peter Mutharika sakudziwa kuti anthu amawanamiza. Munthu amene akuwauza chilungamo kaya ndi Malata akunena chilungamo, ayi amene bwana amene simukudziwa kuti amamutuma ndi Nankhumwa. Kungotero basi ndiye kuti game yonse yathera pamenepo. Why simafuna kuchita face the reality? Chabwino ngati amamutuma Akondwani Nankhumwa, inuyo mmatani kuti mumutenge munthu ameneyo ndi kumukhala naye pasi ndi kumufusa bwino bosati ma discipline ngati mmene mapangira kuti muzikatenga ma section chanjani, ayi koma kumuyitana ndi kunena kuti kodi iwe vuto ndi chani, kodi ufuna tipange bwanji kuti zinthu zizitheke, kodi iwe uli pati, koma osati kungofika ameneyo simukumudziwa amamutuma ndi Akondwani Nankhumwa, ameneyo simukumudziwa amalandira ndalama ku MCP. Ndikufuna ndikuuzeni kuti lizafikapo siku limene wina aliyense ndizamuyika pambalambanda ndi kumuyika pamalo pake poyenerera. Ndikhoza kunena pano pa ana Malomba ndizakuyikani pamalo panu poyenerera, achipungu ndizakuyikani pamalo panu poyenerera, amathanga ndizakuyikani pamalo panu poyenerera. Inu amene munali ku NFRA, amene munali ku NFRA akuchikwawa uku, ndizakuyikani pamalo panu poyenerera. Chifukwa zonse zimene mapanga zozitetezera kufuna kuti mwina milandu yanu isatengedwe kaya anthu azikuchitani igino mukukonza zinthu zoyipa kuti chipani cha DPP chizigwa, tizakuyikani pamalo panu poyenerera. Chifukwa muli very easy kutchula anzanu kumene tiwalandira ndalama ku MCP, kusonyeza kuti kumene timalandira ndalamako amakuuzani kuti mwana uja tampasa ndalama 30 million panopo kuti akusokonezeni inuyo madziwa. Ndiye tikazafika point sopano yonena kuti enough is enough, tizakuyambani kukutchulani A, B, C, D zonse zimene mukupanga zofuna kuononga chipani cha DPP. Njira zonse zimene mukuzitsata zija zonena kuti zingochita wider, zozina kuti sizingazalumikizane yayi, zikupita ku parallel sides, wina ukupita kwina zoti sungakalumikizane kutsogolo. Pakufunika zija zonena kuti pakhale mupemphe nzeru kwa Mulungu kuti papezeke anthu amene akhoza kubweresa anthu pamodzi, koma osati kukonzerana maploti onena kuti oyayi pano pa tenti muchose Kondwani Nankhumwa, tikamuchosa Kondwani Nankhumwa kena kuti chose ena onse. Mwayamba kale achipungu achosa kale mayina anthu ena pa NGC, zija timanena zija kuti akutenga zibwezi zawo ndumakaika pa NGC kuti nde ma NGC members, ma original NGC members nkumachosa pa NGC forum, cholinga choti asamamve. NGC forum si forum yonena kuti izingochita praise, kumangochita praise munthu ayi for one ndinasankha kupembeza Mulungu wa moyo, Mulungu amene amachotsa moyo wa munthu thupi ndi mzimu omwe, osati kuti ndikatame mafano. Siningakatame chipungu kuti ndikakhale pa NGC forum, siningakatame kaya ndani kuti ndikakhale pa NGC forum. Ineyo I would rather
love kukhala outside NGC forum koma ndikhale munthu omasuka amene ndikhoza kumayankhula popanda wina wake kundipinga, osati kundika pa NGC forum ndiye ndizikapezeka kuti ndizikakhala kuti ndikumuyimbira m'manja wina china chake chikundipweteka mu mtima ndikuchita kuona kuti choonadi chimene tikuyenera kuchita ndi ichi koma tikudzera kumbali ndikumakakonza njira zina zimenezo ine sindingapange. So kaya mundichotsa pa foramumbo mmene munapangiramo chotsani, kaya muchotsa anthu ena kaya ena abwera kumakunyengererani ku inbox ndikumabwezeresa amene wabwezereseni, ineyo I don't even care kuti kaya mupanga zotani koma chilungamo chikuyenera kuti chiziyenda ngati madzi. Chipani cha DPP ngati mukuchifunira zabwino, ngati mukufunadi kuti mungokhala 5 years ku opposition ndi 2 ija ngati 7 ku opposition, pangani zinthu zonena kuti chipani cha DPP chibwerere pamodzi. Galu amene amakuva fungo samakuluma, koma galu kama mukhalira kutali amakuluma. Zimene mukutenga inu kumaona kuti awo koma awawa akhale kutali, koma awawa tikhale nawo pafupi, awa akhale kutali, awa akhale koma pafupi. Amene muli nawo pafupi sangakulumeni, koma amene mukayika kutaliwa akulumani chifukwa simukuvana nawo fungo. Ndakhala ndikunena kuti amene agwetsa truck samayidzutsa yekha, chimabwera chigalimoto china chimene chimazadzutsa truck, osati amene wagwetsa truck iyo apita ndukayizutsa truck yekha. Amene munali ndi Peter Mutharika ku State House, mwaona Peter Mutharika akuluza muli ku State House, ndinu amene mmauzidwa kunena kuti kukuvuta zinthu zikhala chonje ndikumanena kuti no, everything is in control. Lero mukufuna mwaona ku opposition kuja kuti muli ndi milandu ku makhoti, muli ndi milandu imene akukonzerani kutsogolo, lero mukunena kuti ayi koma Peter Mutharika imwe namuganiza ngati kuti Peter Mutharika ndi amene akhoza kukutetezani. Munafunika kuti muzidalira Mulungu. Mulungu ndiye pothawirapo pathu mu nthawi ya nsautso. Munthu olengedwa kuthupi la nyama ndiwo wa masiku owerengeka, akhuta mavuto, ndipo kulibe kumene ukhoza kumudalira. Mukhoza kudalirana ku zinthu zakuthupi, koma zikangofika zinthu za uzimu ndi Mulungu amene amayenera kukuteteza. Umayenera kupemphe kwa Mulungu, umayenera uyankhule kwa Mulungu, umuuze mawu Mulungu ndili pavuto ili, Mulungu umuuze Mulungu akuthandize akuchose mu vuto lako. Koma mukamabwera zinthu zakuziko ndikumanena kuti tionere Peter Mutharika amene akhoza kutiteteza, ndikuti mukumusiya Mulungu mbuyo, mukupita mukudalira pa Peter Mutharika amene alibe mphamvu yonena kuti makhoti atakuitana Peter Mutharika sanganene kuti usapite. Mwachisanzo Peter Mutharika mwana wake adatengedwa, Peter Mutharika ali pomwepo, mwana wake anakakhala mpaka kumaula, Peter Mutharika ali pomwepo. Kuli bwanji inu ndi ine kuti ndikanene kuti ayi koma na Peter Mutharika yekha ndi akuyenera kuti akhale pa mpandopa? Izi mukutaya nazo nthawi. Itanisani convention, anthu apite ku convention, komiti imene ikasankhidwe ija, imene ikasesa ngati sikufuna kondwanira nkhumwa saka wasankha pa mpando wina uliyonse. Ndikuti inu amene akufunani inu akakupasani mpando, ndikuti mwamba kukonza chipani chija mwa malamulo. Ngati anthu sakufuna ansaka akanena ku convention kuja no ife ansaka siti kwafuna, tikufuna Peter Mutharika, ndikuti Peter Mutharika chatenga chipani chija andalandira ulemu. Koma pano pazikukanika Peter Mutharika kulandira ulemu chifukwa cha anthu ngati inuyo amene mumangokonza maploti osalongosoka kuma munamiza Peter Mutharika ati panga izi tana nawo tipita kwa ma activist watukwana tiyankhulira. Ama activist akhoza kuyankhula pa audio akangolandira 1 million kwawo kwatha, bola iwo aja ayankhula kaya kuphonya malamulo kaya sakudziwa amene chipani chimayendera, they don't care, bola iwo aja kandrama kawatani alandira. Amphepo mukumbukire mumakaitanisa ndalama kwa activist. Iwe unatenga ndalama zathu utibwezere, mumaitanisa ndalama kwa activist mpaka kudana ndi activist, mpaka ma activist onse munadana nawo chifukwa chona kuti anakudyerani ndalama sana kapange ma demonstrations, mpaka inuyo mmapita ndikanena kuti bwezera ndalama zija undibwezere. Utibwezere ndalama, ndani amakabweza ndalama? Munthu wapanga ma demonstrations kaya kunali anthu folo kaya ina fulopa, as long as yeyo wapanga basi. So izizi zomatenga ndalama kumanamizira kumazinamiza kuti muzidya ndalama za chipani kumakapasa ma activist kuti akupangirani ma demonstrations kuchosa even achakwera pa mpando.
mukungozitayisa nthawi, dzukani konzani chipanicho. Nthawi imene MCP yosogozedwa ndi Achakwera anali ku opposition amaonesa kuti they are willing to go into government. Chinthu chikachitika amakhala active, amapanga press conference, amatha kuyankhula, kaya pakupangika ma demonstrations amapita nawo ma members a chipani amatha kuthandiza ndi kumapanga nawo ma demonstrations, ndi kumakakhala zinthu zonena kuti people amaona kuti no, these are serious people and they are ready to govern this country. Koma osati zomangokangana mukulephera kubweresa vuto laling'ono, ndikuti mukabwereso ndi anthu omwewo ndimakana kuti ayimeso, ndikuti mavuto amene ngakhale tikunena pano kuti mavuto amene akhoza kutha ndi DPP ndikuti sazatha, chifukwa ndikuti muzalephera kubweresa zinthu zija pamodzi, chifukwa kuti pazakhala anthu ena amene ali okwiyaso amene sanafune kuti mukhale pa mpandopo, chifukwa kuti mwafuna kutenga mpando mwachinyengo. Mwa nthawi yochepa ndimafuna kuti ndiyankhulepo pa zimenezi kuti a Dr. George Chaponda muzipase ulemu. Mulungu amakondwera ndi chimaliziro cha munthu, sakondwera ndi chiyambi cha munthu. Inuyo mupange kuti mumalize bwino, kuti zanu zili tawatawa zikafikire pamaso pa Mulungu. Koma kuti anthu mukhale kuti mukupanga maudani kapena chifukwa ndinu adani akumulanje, nde udani wanu akumulanje ukalowe muchipani, kapena udani wanu akulepheresana kuti mutenge vice president ku Southern Region mukalowesani mukaulowese kuchipani, kapena udani onena kuti mukulephera kutenga leader of opposition nde mulowese kuchipani, mukulakwira anthu ambiri amene chiyembekezo chawo ndichonena kuti DPP itengeso boma, chifukwa anthu tusakunena za munthu, anthu akunena za chipani. Kuti DPP ndimene ili alternative, sakunena za munthu. DPP ko ngakhale mutakhala kuti mwayikapo Malata kuti ngati president wa chipani icho, as long as it is DPP imene ili ndi sign ya chimanga folo, chipani icho chikawina. Koma mukatengera kuti koma pakhale wakuti, ndeti kubwera tizakuwuzani sopano ma weakness a munthu amene mukufunayo, kuyambira inu ya Dr. George Chaponda apita Mutharikawo, tikamaza yankhula musazanene kuti ndife amwano, koma tizakhala kuti tikuwauza anthu ma weakness anu, kuti mudaluza boma a George Chaponda ali pomwepo akungokhala, apita Mutharika wali pomwepo, a Francis Mphepo wanali ali pomwepo, ana Malomba sitinga anene chifukwa kunalibeko anisanamve kuwawa kwa kumene tinadusamo ifeyo nthawi imene anthu a Central Region amanena kuti anthu akumwera nonse munyamuke muzipita kwanu. Ana Malomba kunalibe. Achipungu anachita kutenga ndalama ndikupereka kwa anthu akwambatalika kuti azialondera kumakanena kuti ndigula nsalu za MCP ndikumapasa ena nkumapasa salary. So iwo acha akamatetezeka amaona ngati zinthu zili bwino, koma kuli anthu amene amazunzika, anthu amene amanyozedwa, amene akukhala mu area 36, amene akukhala kwa Ngona, amene akukhala ku Lumbazi, amene akukhala ku Kasungu, amene akukhala kudedza. Kunali anthu amene amanyozedwa. Lero musatikhale kuti inu ngati mupeza mtendere kumwambako, anthu apa ground ali mavuto amene akufuna kuti achotsedwe. Ndi mavuto ameneyo sikuti akuyenera kuti achotsedwe ndi munthu amene adachotsedwa aso mu 2020, koma achotsedwe ndi anthu ena amene akhoza kubweretsa chikhulupiriro ndi kufira gap imene niyo mwayikumba yonena kuti panokha simungathe kuyikwirira. Ambuye akuyankhuleni mwapaderadera ndi kuti muziwe chabwino ndi chiti, choyipa ndi chiti. Ine ndine Frederick Bire Malata.